Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ сунатпӑр пурне те пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла ҫӗнӗ кун пуҫланать. Ирхи салам вӗҫтеретпӗр пурин патне те. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир, туссем. Сирӗнпе паянхи ире пуҫлама ҫав тери хавас эпир. Алена Арсентьева. Тата Вася Васин. Ҫапла ҫав тери хаваслӑ, илемлӗ ир пуҫланать. Мӗншӗн тесессӗн юнкун. Ага. Юнкун анчах ҫакӑн пек пуҫланма пултарать ир. Юнкун мар, паллах, пӗтӗмпех хамӑртан килет теперех эпир куҫпа пӑхӑпӑр, мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа вӑранӑпӑр. Вӑт кӑмӑл-туйӑмран чӑннипех те чылая бала килет. Ҫавӑнпа та пурне те савӑк кӑмӑл сунатпӑр, ирех ыйхӑпа сыв пулашатпӑр, ӗҫе васкатпӑр. Ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех. Вӑранатпӑр. Паллах, унсӑрӑн ниепле те. Ку ӗҫре вара яланхиллех юрӑ-кӗвӗ пире ҫав тери пысӑк пулӑшу кӳрет. Юрӑпа вӑранма та ҫӑмӑлтарах, ир те темле урӑх тӗспе выляма пуҫлать. Мӗнех апла пулсассӑн юрӑпа пӗрле вӑранатпӑр. Сарпике сана тӗл пултӑм ҫӗмӗр ҫурнӑ вӑхӑтра. Телее санра пуль куртӑм асамлӑ самантра. Ҫӑлтӑрсем ҫиҫсе вылярӗҫ ҫурхи каҫӑн тӳпинче. Юрату пире пиллерӗҫ ҫак ҫутӑ каҫсенче. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултӑн ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн чун савни мар-и, ман телейӗм Натали. Ай, Натали, Дари, Натали, сар хӗвел пултӑн ман валли. Эсӗ-ҫке маншӑн тур ҫынни мар-и, ман телейӗм Натали. Ҫӗнӗ кун ҫав тери хаваслӑ пуҫланать, юлташсем. Паян пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ. Мӗнле уявсемпе-ши палӑрать паянхи кун? Камсем ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ, ҫак самантрах пӗлтерӗпӗр. Пӗлетӗр-и? Ҫак кун шӑпах пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 1877 ҫулта Америка ӑсчахӗ Эмиль Берлинер микрофон ӑсталанӑ иккен. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Василий, Денис, Иван, Николай, Сергей тата Ярослав ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапла вӗсем патне пысӑк салам вӗҫтеретпӗр. Ҫавӑн пекех туссем ҫак кун пинте ултҫӗр 78-мӗш ҫулта итальян композиторӗ Антонио Вивальди кун ҫути курнӑ иккен. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет Союзӗн тата Раҫҫей театрпа кино актриси, РСФСР халӑх артистки Лариса Лужина паллӑ тӑвать. Вӑл 81 ҫул тултарать. Ҫавӑн пекех ҫак кун 66 ҫул каялла Совет Союзӗн тата Раҫҫей ташӑҫи, юрӑҫи, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Борис Моисеев ҫуралнӑ. Ой, 1863 ҫулта чӑваш прозаикӗ, сӑвӑҫи, фольклорисчӗ Иван Юркин кун ҫути курнӑ. Вот ҫапла, туссем. Пирӗн телекуравсем хушшинче те ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансем пур пулсассӑн вӗсем патне пысӑк салам ӑсататпӑр. Паян вӗсемшӗн ҫав тери ӑнӑҫлӑ, ҫав тери телейлӗ кун. Уявпа саламлатпӑр сире. Паянхи кун ыттисемшӗн вара мӗнле пулӗ-ши, мӗн кӗтет-ши пире? Юлташсем, паллах, гороскоппа паллашнӑ хыҫҫӑн пӗлме пултаратпӑр. Сурӑхсем, паян хӑвӑр ӗҫре улшӑнусем тума кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен сирӗн унсӑрӑн та чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрмелле. Мӑшӑр валли те вӑхӑт уйӑрса хӑвармалла. Мӗншӗн тесен вӑл тахҫантанпах сирӗнпе чунтанах калаҫса ларасшӑн. Вӑкӑрсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем пӗр канмасӑр вӑй хума сӗнмеҫҫӗ. Кану саманчӗсем туса илме сӗнеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эсир тӗрлӗ хусканусем туса шӑмшака ҫемҫетме пултаратӑр. Йӗкӗрешсем паян инҫе ҫула тухма пултараҫҫӗ. Тахҫантанпах курман юлташне тӗл пулаҫҫӗ. Ӗҫре вара тӑрӑшсах вӑй хурӑр. Маттуртарах пулсан енчӗк те хӑвӑртрах хулӑмланӗ. Раксен паян кирек епле йышӑну тунӑ чухне те лӑпкӑ пулма тӑрӑшмалла. Вӗриленме пачах та кирлӗ мар. Ку сире чылай тӑвас йӑнӑшсенчен хӑтарса хӑварӗ. Арӑслансем паянхи кун тем туса та ӗлкӗрмелле. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ куна тӗрлӗ хусканусем тунинчен пуҫласан питӗ кӑмӑллӑ пулӗ. Мӗншӗн тесен кайран сирӗн компьютер умӗнче чылай вӑхӑт ирттерме тивӗ. Хӗрсене юратура ӑнланманлӑх кӗтет. Кулянса ӳкме кирлӗ мар. Паянхи кун сирӗн пысӑк йышӑну тӑвас пулать. Паян тумалли ӗҫе ырана ан хӑварӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тарасасем паян лавккасем тӑрӑх ҫӳреме шут тытрӗҫ пулсан, вӗсене ҫӗр чӗтренни те тытса чараймӗ. Спортпа туслашни вара сире начар шухӑшсене сирсе яма тата сывлӑхлӑ пулма пулӑшӗ. Скорпионсен кунӗ вара паян хурлӑхлӑрах иртет. Мӗншӗн тесен тахҫанхи савнине курма пултаратӑр. Туйӑмсем паянхи кун та манӑҫманнине пула хуйха ӳкме пултаратӑр. Кулянса ан ӳкӗр, шӑпа сирӗн валли парне хатӗрлесе хунӑ. Ухӑҫӑсен паян васкавлӑ ӗҫсене ҫеҫ пурнӑҫлама тивӗ. Сирӗн ҫине нумай ҫын паттӑр ҫине пӑхнӑ пек пӑхаҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем пулӑшу ыйтма пултараҫҫӗ. Эсир вара пултарнӑ таран пулӑшма тӑрӑшӑр. Тукачакисен вара паянхи кун пуҫа ҫӗклесе пӑхма та вӑхӑт ҫук. Мӗншӗн тесен сирӗн чылай ӗҫ пухӑнса кайнӑ. Пуҫлӑх умӗнче хӑвӑра лайӑх енчен кӑтартма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем вара паян ӗҫ вырӑнӗнче пачах та ӗҫ пирки шутласа лармаҫҫӗ. Ытларах тӗкӗр ҫине пӑхса хӑйсен сӑн-пичӗпе киленсе лараҫҫӗ. Сывлӑх ҫирӗплетес тесен спортпа туслашӑр. Пулӑсене паянхи кун ӗҫтешсем уяв йӗркелеме шанса параҫҫӗ. Эсир туса ирттернӗ ӗҫпе вӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Пуҫлӑх вара сире преми парса чыслать. Камӑн та пулин ҫул ҫӳреве тухмалла, апла пулсассӑн паян такамӑн спортпа туслашмалла. Вот юрать ҫак гороскоп пур, вӑл пире шӑпах кирлӗ сӗнӳсем парать, асӑрхаттарать, шута илмеллине систерет. Камӑн та пулин вара паян пулӑсен уйрӑмах уяв ирттерме те пулать. Ун пирки те каларӗҫ ҫапла. Сӑмах маяк тарасасенччӗ пулас, унта спортпа туслашмалла текен сӗнӳ пурччӗ. Ҫапла. Ну, спортпа, паллах, тарасасен кӑна мар, чылай нумайӑшӗн туслашмалла. Пурин те, пурин те. Ҫапла тӗрӗсрех калас пулсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлетпӗр, спорт вӑл пирӗн сывлӑха та ырӑ витӗм кӳрет, пирӗн кӗлеткене вӑл пиҫӗхтерет те, эпир хамӑра вӑйлӑрах туйма пуҫлатпӑр. Мӗн ачаран, сӑмах май, пире спорт хӑнӑхтарӑвӗсем тума хистеҫҫӗ-ха. Хистеҫҫӗ, сӗнеҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ тесе те каламалла пулӗ. Ахальтен мар ҫапла. Чӑннипех те ир-ирех тӑрсассӑн та, сӑмах май, зарядка та пулин тумалла теҫҫӗ. Ку та ҫав тери ырӑ, пысӑк витӗм кӳрет, пирӗн сывлӑха та ҫирӗплетет. Спорт хӑнӑхтарӑвӗсем пирки калаҫас пулсассӑн вара ӑҫта вӗсене тума аванрах-ши? Тен, килте ак пӗр-пӗччен чухне-и, пӗлместӗп, килте ҫав тери аван. Вот эпӗ ачалла питӗ киносем курма юрататтӑм. Унта вара ҫак спорт хӑнӑхтарӑвӗсене ҫӳллӗ ту ҫинче тӑватчӗҫ унта. Уҫӑ сывлӑшра. Уҫӑ сывлӑшра е унта пӗр-пӗр утравра, унта йывӑҫ тӑрринче тӑрать унта. Мӗнле киносенче? Ну, унта, темле боевиксенче пулин те. Паллах, темле. Шаолинсем унта кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн вара ахаль ҫынсен эпир кинора ӳкерӗнместпӗр. Балкон ҫинче пулӗ. Вот. Балкон. Килте-ши е урамра, урам пирки калас пулсассӑн ак пирӗн пирӗн тӗп хуламӑра илес пулсассӑн та урамра та ҫав тери ӑнӑҫлӑ халӗ ятарлӑ ҫапла спортпа туслашмалли пирӗн унта тӗрлӗ йышши ятарлӑ оборудовани те пӗтӗмпех кашни кашни кил умӗнчех тесе калама пулать. Ҫав тери ӑнӑҫлӑ, ҫав тери Питӗ меллӗ. аван, ҫапла ҫӑмӑллӑнах унта та апла пулсассӑн спортпа туслашмалла. Ну, ҫавӑн пекех, паллах, ятарлӑ спортзалсем пур пирӗн. Ятарлӑ тренажер залӗсем, спорт комплексӗсем. Тен, ҫавӑнта ҫул тытмалла спортпа туслашас тесессӗн. Унта ӗнтӗ укҫа тӳлемелле-ха кӑштах. Вот Ҫак спорт комплексне каяс тесессӗн. Урамра вара, чӑнах та, тӳлевсӗрех, пӗтӗмпех кунтах темелле, йӑлтах питӗ майлӑ, питӗ меллӗ. Ҫавӑнпа ӳркенмелле анчах мар. Ҫапла, ну, урамра ҫавӑн пекех халь Ак пӑхас пулсассӑн чылай хӗрарӑм пирӗн халӗ Скандинави уттипе утма пуҫланӑ, ҫавна асӑрхарӑм эпӗ. Ҫапла. Пӗрер патак, пӗрер алӑ. Хулара кӑна мар, сӑмах май, ҫакӑ ялсенче те анлӑ сарӑлнӑ. Ялсенче те ҫапла пухӑнса калаҫа-калаҫа. Скандинави ӑмӑртӑвӗсене ирттереҫҫӗ пирӗн кинемисем уйрӑмах. Ку та питӗ кӑмӑллӑ ман шутпа. Ку та ҫав тери аван. Ҫапла урамра уҫӑ сывлӑшра чупма та, паллах, кӑмӑллӑрах. Ҫапла, Енчен ҫапла. те инҫех мар вӑрман пулсассӑн тата лайӑхрах вӑрманта Пуҫланкӑра. ҫапла кайӑксем Кайӑксем чӗвӗл-чӗвӗл юрлаҫҫӗ, чӑнах. тунине итлесе ҫавӑн пекех уҫӑ сывлӑшпа киленсе мӗн тери аван-ха. Эсир мӗнерех шутлатӑр, юлташсем, ӑҫта спортпа спорт хӑнӑхтарӑвӗсене тума лайӑхрах-ши, аванрах-ши? Тархасшӑн, кӗтетпӗр сирӗн шухӑша. ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне кӗрсе тухма пултаратӑр. Хӑвӑр шухӑша хӑварӑр, ҫавӑн пекех ятарлӑ ыйтӑм та йӗркеленӗ унта. Ҫапла майпа та хӑвӑр шухӑша палӑртма пултаратӑр. Мӗнех, кам та кам халӗ те зарядка туман пулсассӑн, халӗ тума пултаратӑр. Ҫапла, илемлӗ юрӑ. Ҫапла, пулӑшу кӳрет. Ташлапри хыҫалтисем! Чу-ча-ча! Аллисем ҫӳлте! Давай, танцуй еще. Эп хальччен пулса курманччӗ тинӗс хӗрринче, Тӗлӗнтермӗш юмахри пек туйӑнать кунта тӗнче. Ҫарамас ҫӳреҫҫӗ тенӗ ярас пӳллӗ пикесем, Вӗсемпе калаҫнӑҫемӗн кӑлта-кӑлта ватман чӗрем. Епле сана чӗнеҫҫӗ Натали Верук е Кӗтерук, Утатӑн ҫаврӑнса пӑхмасӑр пӗр хурав та ҫук. Ан васкатӑр, чиперккеҫӗм, аякка манран антар. Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташлар, ташла. Ташла, ташлаҫ, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, эсир чу, ташла. Ташлаҫ чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча Шупашкара. О-о, э, давай, давай, эй, о, э, Хумсене чӑматӑп хирӗҫ шухӑ эп чунпа, Ӑмӑртса шывра ишетӗп ҫӑткӑн шур акулӑпа. Йӑл кулать хӗвел йӑвашшӑн янкӑр ҫӳллӗ тӳпере. Хӗрсенчен куҫа илеймӗн тепринчен тепри ай хитре. Эп тӑхӑнатӑп тӗксӗм пуҫлӑх, хавас та чӑнкӑ яш. Чечек пек хӳхӗмскерӗм, эсӗ манпала паллаш. Ана васкатӑр чиперккеҫӗм, аякка манран антар. Ывӑнмасӑр чу-ча-ча пӗрле ташлар, ташлаҫ чу, ташла, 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 ташла. Аллисем ҫӳлте. Туссем вар аллисем ҫӳле ҫаплай. Лапӑрман кӗҫӗн пурте пӗрле. Ахӑрте. Пурте пӗрле. Ташлаешь чу. Ташлаешь. Ташлаешь. Ташлаешь чу. Флешмоб. Ташлаешь ча. Ташлаешь. Ча-ча. Ташлаешь чу. Ташлаешь ча. Ташлаешь чу. Ча-ча. Чу-чу-ча. Чу-ча-ча. Чу. Ташлаешь чу. Ташлаешь ча. Ташлаешь чу-ча-ча. Чу-чу-ча. Чу-ча-ча. Шупашкар. Вот Алексей Московский мӗн чухлӗ хускану турӗ сцена ҫинче. Халӗ курса килентӗмӗр, куртӑмӑр. Флешмоб та тутарттарчӗ. Чу-ча-ча турӑмӑр. Пирӗн телекуравҫӑсем те пӗрле аллисемпе сулкаларӗҫ пуль унталла та кунталла. Иререх. Мӗнех, спорт хӑнӑхтарӑвӗсене ӑҫта тума ӑнӑҫлӑрах-ши, ӑҫта тума аванрах, меллӗрех ҫакӑн пирки калаҫатпӑр-ха паян эпир урамра-и, уҫӑ сывлӑшра, тен, килте ҫав тери меллӗ. Эсир килте суйлатӑр, килте тӑватӑр. Тен, ӑҫта та пулин кайма вӑхӑт ҫук, килте вара май пур чухне, паллах, ҫав тери ҫӑмӑл. Тен, ятарласа спортзала ҫӳретӗр. Тренерпа пӗрле, тен, эсир унта спортпа туслашатӑр. Ну, ку тата аванрах пулӗ ӗнтӗ. Ну, ҫапла пулӗ. Тренер вӑл спортзалта анчах мар, вӑл тата мӗн ҫимелли, мӗн ӗҫмеллине те пӑхсах тӑрать, рационсем туса парать. Ҫын хистенине вара эпир тепӗр чухне юрататпӑр. Вот, вот хамӑр тӗллӗн ӗҫлеме кахалланатпӑр пулсассӑн, ҫын пӑхса тӑрсан вара эпир икӗ хут аванрах ӗҫлеме хатӗр. Паллах, шӑпах пирӗн патак Лана ҫырать-ха ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче ҫапларах хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Салам, Алена тата Вася, мана спортзалта тренерпа питӗ килӗшет, тет вӑл. Вӑл хавхалантарса тата хӑваласа пырать тенӗ. Акӑ, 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 чӑнах, чӑнах. Хӑвалани те кирлӗ пире. Вот хамӑршӑн ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Пирӗн хамӑрӑн кӗлетке илемлӗ пултӑр, хамӑр сывлӑхлӑ пулас тесе ӗҫлетпӗр. Ҫав хушӑрах ҫын хистени вара пурпӗрех кирлӗ. Пӑсмасть. Ҫапла. Хамӑршӑн ӗҫлетпӗр пулин те ҫапла хӑш чухне эпир наянланатпӑр-ҫке. Айта паян вунӑ хут мар, пӗр пиллӗк хутчен, тӗслӗхрен, пиллӗк, пиллӗк хутчен, пиллӗк минут чупатпӑр та ҫителӗклӗ тетпӗр. Чи йывӑрри, Алена, чупма пуҫласси, тӗрӗссипе каласан. Пӗр чупма пуҫласассӑн ӗнтӗ чупма та, ишме те, тем тума та пулать. Анчах та вот пуҫласси питӗ йывӑр пек туйӑнать мана. Ҫапла палӑртаҫҫӗ психологсем те сӑмах май. Пӗр-пӗр йӑлана ҫапла ырӑ йӑла-и вӑл, ырӑ йӑлана хӑнӑхасси е сиенлӗ йӑлана пӑрахасси 21 кун кирлӗ теҫҫӗ. Виҫерне, ҫапла виҫерне пӗр япалана турӑн пулсассӑн вӑл ҫапла йӑлана кӗрет тесе пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те эсир халь те спортпа туслашман пулсассӑн, халех ҫак самантрах туслашма пултаратӑр 21 кун хушши чупсассӑн тӗслӗхрен. Туссем, кирек мӗнле виҫерне те вӑл пӗр самантран пуҫланать. Чи малтанах пуҫлӑр пӗр-пӗрех. Чӑтӑр, тӳсӗр. Вара, паллах ӗнтӗ, сисӗнмест те, туйӑнмасть те, виҫ эрне те иртсе каять те, эх, йӑлана кӗрет те ҫак ырӑ йӑла. Мӗн тери аван. Ҫапла. Тата, паллах, спортра та унта аталану пулмалла кирек ӑҫта та, кирек мӗнле ҫӗрте те. Спортра та енчен те паян тӗслӗхрен ак 15 минут чупнӑ пулсассӑн ыран ытларах чупма тӑрӑшмалла. Ытларах та ытларах, паллах ӗнтӗ. Аталансах пымалла. Аталану ҫук пулсассӑн чарӑнсах ларатпӑр эпир. Ӑҫта спорт хӑнӑхтарӑвӗсем тума ӑнӑҫлӑрах, аванрах туссем ҫыррисер те пӗлтерӗр хӑвӑр шухӑша. Эпир вара сире Илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр яланхилле. Тӗнчере пурах асамлӑх, ӑраскалӑм ҫӑлтӑртан эс кӗтен кун-ҫула. Чӗремре пурнать ачашлӑх, ҫук телейлӗ ҫын манран чунра сенкер ҫула. Ҫутӑ та таса малашлӑх, халь шаккать ман кантӑкран чӗнсе санпа ҫула. Чӗнсе санпа ҫула, чӗнсе санпа ҫула, инҫе ҫула. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑк эс манпа. Хӗмӗчӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хавассӑн ҫӗнтерей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Тӑрсан панчах эп пайлӑ, сапӑр чуна чашлӑхне эс кирлӗ пӗр мана. Ҫутӑ тунсӑхпа пайлашӑ, курӑн эс чун илемне эп кӗтрӗм пӗр сана. Пурнӑҫра санпа эп пайлӑ, пӗлтерсе ӗмӗтсене чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, савӑнса сана. Тинех сана. Иререх паян спорт пирки ахальтен калаҫмастпӑр. Пирӗн пата хӑнана та спортсмен килсе ҫитрӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Владимир Николаевич Краснов. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сире те. Мӗнлерех паянхи ир пуҫланчӗ-ха? Каласа кӑтартӑр-ха. Паян эп Росинкӑра пурӑнатӑп. Халь мӗнле сборта хатӗрлеп спортсменсене сезона. Пысӑк соревнованисем кӑҫал пулаҫҫӗ. И вот ҫавӑнта эпир мӗн хатӗрленетпӗр. Хӗлӗпе велосипедсене ярӑнатпӑр. Унта пирӗн специальный трасса тунӑ эпӗ. Вот пирӗн спорт сӗре экстремальный, сӗре мӗн нумай вӑхӑт ирттермелле техникӑпа. Вот велосипед ҫинче обычный ҫын, если курать трассӑна, калать, кунта кайма ҫук. Кунта ярма пулмасть. Ярма пулмасть, унта трамплинсем, унта сикмелле пек. Сире йывӑр япаласем, технический вариантсене эпир халь ҫавӑнта мӗн тӑватпӑр. Владимир Николаевич, чи малтанах сирӗн пирки пӗлес килет-ха пирӗн. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Ҫуралнӑ эп Каҫалта, Комсомольскинче, центрта. Ҫавӑнпа вырӑсла пӗчӗккӗ эпир центрта ӳснӗ. И унта чӑвашла сахал калаҫаттӑмӑрччӗ. И пин ун чухне пулнӑ вырӑс классем, чӑваш классем. Мана вара аннесем янӑ вырӑс класне. Вот. И мӗн Ҫавӑнпа чӑвашла сахал калаҫнӑ. Вот. И... Апла пулин те тӑван чӗлхене лайӑх пӗлетӗр-ха эсир? Ну, тӑван чӗлхене ӑна эсир ҫуралнӑ ҫав вырӑнта ӑна пӗлмелле. У, сӗре важная япала. Вот. Хотя... Тӗрлӗ соревнованисенче пулма тӳр килнӗ сирӗн, тӗрлӗ ҫӗршывсене тухса ҫӳренӗ эсир. Ҫакна май нумай чӗлхе пӗлетӗр пулӗ-ха? Ну, калаҫап, акӑлчанла калаҫма пултарап. Ирӗклӗ калаҫатӑр эсир. Свободно калаҫап. Ну, мӗнре 35 ҫул пурнӑ разный мӗнсенче, Америкӑра, Канадӑра, Англинче пулнӑ, Шотландии, ҫавӑн пек мӗнсенче унта акӑлчанла калаҫмалла. А Францире пурӑннӑ есть Францире, унта французскипе калаҫмалла. Вот. Потом Вӗсем сӗре юратаҫҫӗ, эс хӑй вӗсен мӗннипе калаҫсан вара весь уҫӑлась сана. А вот если эс унта Англире французскире калаҫатӑн или немецле, уже урӑхларах йышӑнаҫҫӗ. Уже урӑхла. А когда сразу санпа калаҫаҫҫӗ, и вара калаҫаҫҫӗ, там пӗлекесем пек мӗн, мӗн, вара вӗсене Шекспиртан вуласа парап вӗсене. Вот, ранее Шекспира увлекаться тӑваттӑмччӗ шкулта вӗреннӗ Вот, каласа парас-и пӗр минне? Хаваспа питӗ кӑмӑллӑ пулать. Калас-и? Oh, speak to me, no more, no more, no cast your sighs away, for what you think is to adore, I feel is to betray. Your words, your vows in vain would hide the truth which I divine. If wedding me would hurt your pride, then wooing me hurts mine. Or never commit so great a fault, nor wrong the vows you made. For what you think is to exalt, I feel is to betray. Your words, your vows, in vain would hide the truth which I divine. If wedding me would hurt your pride, then wooing me hurts mine. Ҫам пек Thank you very much. Oh, not at all. Вот халӗ просто мӗн раз сире вуласа парасшӑн вот мӗн мӗнле сире парнеленӗ мана халӑх поэчӗ Чӑваш халӑх поэчӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургай. Вот парнелет ҫавӑн пек мӗн ман мӗн юбилей пулнӑ. Вот и 70 ҫул нумай нумай пулмасть. Нумай пулмасть кайла. Ҫавна вара мӗн улашнӑ сире киле кӑмӑллӑ эпир юрататпӑр сана. Ҫапла. Мӗн эп Акжанла да пӗрре посвящен тунӑ вӑл велосипедсене пек. Кунта Валерий Тургай ҫырса пачӗ. Велосипед ҫине ларсассӑн хама туятӑп кӑйкӑр пек. Эп кӑйкӑр мар-и, кӑйкӑр эпӗ, манайра чух велосипед. Миҫе пин ҫухрӑм эпӗ вӗҫнӗ, чи чӑрсӑр кӑйкӑр пек. Ҫакна паян эп хам та калаймастӑп, кирлех те мар ку пит мана. Ӑҫта кӑна пулса курмарӑм сана пула велосипед тата таҫта та ҫитме хатӗр эпсенесер уҫакан пек. Тавах сана, велосипедӑм чи шанчӑклӑ юлташӑм мар, тата, тата таҫта та ҫитме хатӗр. Ну, ҫавӑн пек. Илемлӗ сӑвӑ. Ҫапла. Палӑртса хӑвартӑмӑр пулӗ-ха, Владимир Николаевич, сирӗн те шӑпах маунтинбайк. Спорчӗпе ӗнтӗ туслӑ. Мӗн-ха вӑл маунтинбайк? Вот пирӗнтен куравҫӑсем илтмен те ун пирки. Мӗншӗн тесессӗн ку чӑваш сӑмахӗ мар, вырӑс сӑмахӗ те мар. Акӑлчан сӑмахӗ пек туйӑнать. Маунтин ту тата байк ӗнтӗ вӑл. Вӑл шӑпах велосипед. Аббревиатура, аббревиатура. Ну, маунтинбайк мӗнле калас сире, если у соревнованиесем иртес мӗнре тусенче, Вот. Тусем тӑрӑх ҫӳремелле велосипедпа. Тусем тӑрӑх ҫӳремелле велосипед. Ну, унта просто мар ҫӳреме. Паллах. Сӗре унта сӗре мӗнле экстремально Паллах. япаласем унта сикмелле, унта пысӑк скоростьпе аннӑ чухне сакӑр тӑхӑр метр вӗҫет син. Вот. И ҫавӑнпа сӗре нумай тренироваться тумалла техника пирки, технические качествосене мӗн тумалла. Вот. Унсӑр сӗре йывӑр. Соревнованиде если каймастӑн ҫем пек йывӑр вырӑнсене, то унта альтернативный ҫул. Ну, ӑна кайма... Ҫавра ҫулпа кайма пулать? Кайма. Ну, эс ҫухататӑн сакӑр, вунӑ секунд и миҫе кругпа соревновани, и вара эс унта сана нимле призовой мест лекеймес. Ӑнланатӑр та? Ӑнлантӑм. Вот ҫавӑнпа мӗн тумалла ҫавсене эпир ӑна мӗн хатӗрне ҫавӑнпа сӗре нумай вӑхӑт ирттеретпӗр ҫав технический подготовкӑна. База Росинкӑра пирӗн спорткомитетӑн министерство спортӑн базинче ҫавӑнта эп тунӑ сӗре вӑйлӑ трасса. Кашни чемпионат мирран, Европӑран изгилеттӗмччӗ самые опасные базы вара алпа тӑваттӑмччӗ ӑна. И вара хӗлле унта эпир тренироваться тӑватпӑр ҫавӑнпа, потому что хӗлле юр нумай. Ӳксен ҫапӑнмасть спортсмен, ун пекех мар. Вот. А вот ҫавӑнта хӗлӗпе. Хӑвӑр ҫак спортпа хӑҫан паллашнӑ-ха эсир, хӑҫан туслашнӑ? А вот мне эпӗ малтан ӗҫлеттӗмччӗ тренер шоссейный гонкӑсемпе, ҫавӑн пек мӗн пирӗн, ну, соревнования шоссейный, шоссенче ирттерекен ҫавӑнпа тунӑ. И сӗре результатсем те сӗре вӑйлӑччӗ хӗрсем. Каран эпир мӗн, мӗн пуҫларӑмӑр участь тума Тур де Франс, хӗрарӑм Тур де Франс, эп хӗрарӑм хӗрачасемпе ӗҫлеп. Франци ерие ҫав. Вникӗ кун, кашни кун соревновани, пӗр кун то канас кун, канас спортсменсем. Вот ҫав канас кун, каннӑ кунне француз, мам французсем мӗнсем пур, мӗнле калас, юлташсем. Мана чӗнчӗҫ, мне соревновани курма маунтинбайк теҫ. Мӗн япала те, ыта мӗнте. Айта кайсан куран и вара кармӑр. Тӑватӑ сехет кармӑр унта. Но эп шеллемес. Куртӑм ҫав япалана, о, теп, ку мӗнле лайӑх-ха пирӗн Россияре пуҫламалла ҫав япала, мӗнле интересно. Соревнование курба пурӑнпа мӗнле мӗнле мӗн тӑваҫ, ӑмӑртмасть спортсмен веҫ курнать. Вот курма пултарам. Пӗр вырӑнне кайса пӑхнать, тепӗр вырӑнне мӗнле хӑпарать, мӗнле сикес мӗнсенчен, трамплинсен. Вот, унта. Питӗ интереслӗ ҫакӑн пек пӑхма. Вот ҫын Каллех вот ҫынран тӗлӗнмелли нумай тупӑнать кунта. Мӗнле майпа сакӑр, тӑхӑр метра яхӑн ҫакӑн пек велосипед ҫинче тата ҫапла вӗт-ха. Мӗнле майпа-ха ҫакӑн пек? А килсе курӑр Росинкӑна. Ку питӗ тӗлӗнмелле. Куратӑр, мӗнле унта вот спортсменсем ҫавна мӗн тӑваҫҫӗ. Нимрен те хӑрамаҫҫӗ. Вот обычный ҫын, вот ахаль ҫын килет те ҫавӑнта пӑхать те, кунта мӗнле, кунта Пӑхса пуҫ ҫаврӑнса каять. Кунта вӗсем англичансем impossible тесе, incredible тесе, невероятно тесе. Crazy. Вӗсене калать crazy. Ну, обыватель калать пире ӗнтӗ, о, crazy persons. Ну, как бы это. Ну, сӗре интересный халӗ ҫав япала вот преодолеть непреодолимое. Паллах, паллах. Вот ҫав мӗнле, ҫав мӗнле вид спорта ҫавӑ важно. Вот, и, ну, ҫавӑнпа тренировка, тренировка пӗрмай. Виҫӗ раз тренироваться тӑватпӑр кунне спортсменпе. Вот. Ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа ӗнтӗ, паллах, ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ ҫак соревнованисем. Эсир Раҫҫейре маунтинбайка вот чи пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшаканӗ. Ҫапла вӗт-ха. Акӑ эсир Францире куртӑр ҫакӑн пек ӑмӑрту пуррине. Ту ҫинче те велосипедпа ярӑнма май пуррине вара чи малтанах ӗнтӗ Мускавра тӗл пулнӑ ӗнтӗ эсир вот. спорт Ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленсе ҫак йӗрке мӗнле йӗркелесе ятӑр-ха ҫак ӗҫе? Пирӗн патра, Чӑваш Енре. Ну, пирӗн... Кунта тусем ҫук, сӑртсем Мускава та сем пек калас, Владимир, ан хытлан-ха ҫавма. Сан шоссен гонксем лайӑх, ҫавӑнпа займасту, ку опасный, мӗнле ҫам пек. Ну, уже, эп уже пуҫа чикнӗ, мана пӗлете, соревнованиесем иртеҫҫӗ мӗнре. Ни машинсем ҫук, ним те ҫук. Сывлӑш, ҫут ҫут ҫанталӑк, мӗн, соревнование весь курма пулать, весь накал борьбы ты видишь. Вот, и мӗн, ҫав вара пин нумай тарӑн мӗнсем, мӗнле-ха сена? Ҫырмасем. Ҫырмасем, ҫырмасем. Тарӑн ҫырма нумай. Пирӗн республикӑра сире нумай ҫырмасем. И мӗн, а вот экстремальные япаласене вот трамплинсем, мӗнсем унта, спусксем, эп тренажерсем шухӑшласа Патент, патента илтӗм вара ҫав методика подготовкине ҫав, ҫав тренажерсемпе. Вот, это на защиту диссертации. Вот. О, халь япала мар. Ну, изобретать тунӑ. Шутласа кӑларнӑ Ну вот, иностранцам говорят, necessity is the mother of invention. Необходимость мать изобретательства. Вот. И вот Сямбек, очень хотел, чтобы развить этот вид спорта. Пирӗн патра та аталантӑр тесен те, ҫынсем курччӑр. Интересно, он шоссейный гонкӑсенче пыратӑн, унта соревнованине машинсем сопровождать тӑваҫҫӗ. Ну, велосипед сӗмӗрлетет, чтобы мне пулӑшма спортсмена. Эс мне курмастӑн нигде. Только рад себе. Да, мен унда рад себе гына ни финиш, ни старт кураймастын. Тем более мне гонки не кураймастын толком. А кунда эс перемещаться тума булдарадан пӗр мӗн вырӑнтан, опасный вырӑнтан тепӗр мне, потому что я чупса ҫӳреп трассӑпа, потому что вдруг приюгет унда. Пулӑшмалла. Пулӑшмалла, калама, вот сем бек. Паллах. Пирӗн патра хӑнара аса илтерер-ха Владимир Николаевич Краснов, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Юлташсем пӗр калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Илемлӗ клип курса киленнӗ хыҫҫӑн. Мана сӑмраман телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тин таврӑнатӑн ҫухатман-и туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, мар ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва, Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма, Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма, Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӳнме мана, Сӳнме мана, сӳнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Пирӗн патра хӑнара паян Владимир Николаевич Краснов, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Аса илтеретпӗр. Владимир Николаевич, эсир ҫак маунтинбайкпа ӗнтӗ ӗҫленӗ спортсменсем хушшинче Раҫҫейпе тӗнчипех паллӑ спортсменсем те пур. Вӗсем пирки те каласа парӑр-ха. Каласа ну, парӑр-ха. Пӗрремӗш эпир первый раз Олимпийский мӗнсенче мӗн тунӑ мӗнре Америкӑра, Атлантӑра. Да, вот Пашкова Надежда пирӗн выступать турӗ. Ну, мӗн унта велосипеде сӗмӗрнипе у хӑш-пӗр передачӑсемпе ӗҫлеймен ҫапа мӗн пирӗн медаль пулман унта. Каран тепӗр мӗн хастар хӗрача, вот Андреева Вера мӗнрен. Ну, вӑл мӗн участник пулчӗ, самый ҫамрӑкки, участник Олимпийских игр мӗнре, Пекинра. Хутшӑнни. Хутшӑнни, да. У училище Олимпийского резервра студент пулнӑ только. И вот унтан лекрӗ, йывӑр унтан лекме мне Олимпийский Олимпиадӑна. Вот. Ыттисем вот, например, вӗренсе тухать, каран тримастывать, каран только. А ку вот прямо унта уже вӗренсе пӗтерекен вӑхӑтра лекрӗ. И самый вӑйлӑ спортсмен, вот, мӗн, Калентьева Ирина. Вот. Играс чемпион мира пулчӗ. Каран, мӗнле калас ну, Кубок мирӑсене каран международный соревнования, ну, везех пӗр вникӗ ҫуллӑ пӗр унпа мӗн результатсем малти вырӑнсем малти вырӑнсем кӑтартаттӑмӑрччӗ. Вот. И мӗн Олимпиадӑра тоже пор олимпийский мӗн с Пекинран пуҫласа пӗрмай Олимпиада лекнӗ и мӗн Пекинра мӗн бронза медаль илчӗ ӗнтӗ. Вот. Вот ҫав пек. И сӗре вӑйлӑ команда пирӗн пулнӑ. Велосипедистский хӗрачасем команда Россияра самый вӑйличчӗ ун чухне. Вот. Вот ҫав пек. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫак маунтинбайка аталантарма та Чӑваш Енре йышӑннӑ. Сирӗн патра. Пирӗн ҫапла ятарлӑ центр та пур. Ҫапла. Маунтинбайк центрӗ хулара. Вот мӗн мӗнле-ха сире Мухтанмалла ӗнтӗ. Ман, ман пурнӑҫ ӗнтӗ ҫавӑн пек пулчӗ ҫак спортпа сирӗн май мӗн тур ӗҫлемелле пулчӗ. Кӗнекесем ҫырмалла пулчӗ. Вот. Халӗ те эсир кӗнекесем кӑларатӑр? Халӗ, халӗ ҫырап. Вот Раҫҫейре ҫакӑн йышши кӗнекесем урӑх никам та кӑлармасть ҫак тематикӑпа. Ну, мӗнле калас сире, вот эп ӗҫлеттӗмччӗ профессор кафедры спортивной дисциплин тесе и эп памала пулнӑ научной продукции. Ну, если профессор, да, пӗрмай мӗн ҫӗнӗ япаласене ҫырса пымалла. Тренерсем валли, спортсменсем валли. Вот, например, дипломный диплом ҫырас или курсовойсем ҫырас, эп хамӑн спортсмен ҫыртарнӑ мӗнсем ҫак вид спортпа, потому что тренерсене ҫав вид спортпа никогда та хатӗрлемеҫҫӗ. Мускавра та не пысӑк мӗнсре те, а вот пирӗн кунта факультетра вот спортсменсем вӗсем. Хӑйсем вӑйлӑ спортсменсем и ҫырнӑ мӗн ҫинчен ҫак тематикӑсем. Техническая подготовка, функциональная подготовка, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек мӗн темӑсемпе курсовсем ҫырнӑ. Вот. Потому что ҫак спорт ҫамрӑк и пӗрмай туса пырать. Мӗне аталанса, аталанса, аталанса и каждый раз ҫӗнни, каждый ҫул ҫӗнни япаласем, методикӑра, подготовкӑсенче. Вот халь пирӗн эфира куракансем хушшинче, пирӗн кӑларӑма куракансем хушшинче, паллах ӗнтӗ, маунтинбайкпа интересленсе кайнӑ ҫынсем чылай. Мӗн тумалла-ха ҫак ҫамрӑксем? Ӑҫта каймалла? Ӑҫта ҫитмелле вӗсен? Пирӗн центр маунтинбайка. Шупашкарта? Шупашкарта ун пек центр нихҫа та ҫук. Тысячӑсем те тоже ҫук. Мӗнпе интересно? Пирӗн мӗнни центр прям ҫумӑн трасса. Трасса. Пӗтӗмпех юнашар. Веҫ юнашар. А вот ытти ҫӗршывра вот кӑҫал кӑна пулман. Вот пурна пӗр вырӑнта, а каймалла таҫта инҫе каймалла и шыраса тупма йывӑр кӗрсене. Вот, а пирӗн веҫ ҫавӑн пек компактно. Трасса та кунта. Мӗне те ҫакӑ дворец тепӗр. Все, унта весь пур пирӗн. Адрес ӑҫта? Адрес улица Афанасьева остановка. Ага, Афанасьев урамӗнчех. Кылянан да унта, ҫамта ху. А кунта аякрада мар чӑнах. Унта ӗлӗк-авал сӑрмансем ирттернӗ ҫав вырӑнта. Унта карьерсем мӗн кирпӗч завод валли унта тӑм тунӑ. Тӑм теҫҫӗ хӗле. Унта карьерсем. И вот хӗлле, хӗлле спортсменсене ҫавӑнта хатӗрленеттӗмччӗ. Хӗлле те унта ярӑннӑ, тренироваться тунӑ. Вот, и ҫавӑнта пӗрмай ҫавӑн пек вӗсем новогодний гонкӑсем ирттереттӗмччӗ. Мӗн и вара ҫавӑнта шӑнса тӑраттӑмччӗ. Асем сӗре ӑшӑ, асем мӗн тӑваҫҫӗ, сӑнлас тӑваҫҫӗ. И ҫавӑн ҫине ман шухӑш эх, ак кунта пӗчӗк мӗн пӳрт пулнӑ пулсан. Ӑшӑра, ӑшӑра пӑхса тӑраттӑм сине ҫавӑн пек спортсменсене. Халь пӳрт мар, чӑн-чӑн кермен. Ӗҫсем те каран, вот ҫав пек пулчӗ, что... Ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Чӗрленсе кайма ҫав ӗнвӗт, вот ҫав пулнӑ ман, и Пурнӑҫланнӑ. Халь вот такая реальность. Владимир Николаевич, шел пулин те пирӗн вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт шӑвать. Пирӗн телекуравсемпе те сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Мӗн сунатӑр-ха эсир вӗсене? Мӗн каласа хӑварасшӑн? Сывла, сывлӑх кирлӗ теп сире. Сывлӑх, сывлӑх и урӑх. Сывлӑх пулсан веҫ пулать. Ҫапла пултӑр, чӑннипех те сывлӑхӗ пултӑр. А ҫавӑнпа спортпа заниматься тутсер. Тӗп-тӗрӗс. Мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сыв пулашатпӑр эпир те сирӗнпе. Тепре тӗл пуличчен паянхи ир пулсан кӑларӑмра эпир пултӑмӑр Вася Васин. Алена Арсентьева. Чипер юлар. Хӗр чухне хӗрӗх тус, эп ҫавна ӗненмерӗм. Сарана вырӑнне патӑн мар-и ҫерӗм. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Астӑватӑп ун чух Ҫӗмӗр шур ҫеҫкереччӗ пӗтӗм ҫут тӗнчере. Иккӗн ҫеҫ, иккӗн ҫеҫчӗ ҫырури сӑмахсем. Чӗрене чӗркеленӗ, юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем Чӗрене чӗркеленӗ, юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Эс телейлӗ-и халь? Сывламастӑн-и ассӑн? Тем кӗтет пек чуна. Ҫырӑва вуласассӑн ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ. Юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ.